bosku. Nah, kita bongkar mesin 7PK dulu bosku, masuk air bosku, kerendam mesinnya launching ini bosku. Nah, bisa kita lihat nih bosku. Nah, air semua ini bosku. Tuh. Oke, bos, baru kita mancing, bongkar dulu mesinnya ini bosku. Habis basah semua bos, air semua ini bos, bisa dilihat ini air semua di dalamnya. Gasnya ini gas. Oke. Kalau dari bongkarin bos rendam air bos.